atas penghulu besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat sedangkan ia masih terkandung di tukang belakang ayah yang zahir yaitu Nabi Adam alaihissalam wa ala alihi wasallam fi sabil nur, yakni dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikuti akan mereka itu ya pada jalan yang nurani daripada amal yang soleh. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasan As-Samad Al-Madani radhiyallahu anhu, hai saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diikatkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar waliullah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang terdahulu itu mengarang ia akan manaqib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya serta membaca Quran dan bertahlil dan bersedekah. Merasa kuasanya hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas segala pahamku yang bebal ini. Serta aku himpunkan akan setengah keramat guruku, yaitu Syekh Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu, ahli syariah wal tariqah wal haqiqah, yaitu kutub dalam negeri Madinatul Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal tidak minta izin kepadanya, niscaya adalah sia-sia ziarahnya itu jika sah pada zahirnya sekalipun. Dan ada tabiatnya radhiyallahu anhu itu kasih sayang ia kepada orang tua, kepada orang talibul ilmi dan orang-orang yang alim dan orang yang soleh-soleh, dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin, dan lagi pula ia suka berkhidmah kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya hingga sampai hak mursyidnya, dan lagi pula ia sangat memuliakan ibu bapaknya, lagi pula ia mengekalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawani ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiada tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit jua adanya. Apabila ia diberi bantal oleh orang tuanya kepada ketika ia hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang yang sakit. Apabila sampai waktu sahur, maka ia bangun daripada tidurnya, lalu ia waktu sahur. Kemudian daripada itu, lalu ia sembahyang subuh berjemaah dan orang banyak, lalu puasa. Lalu pula ia waktu subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segalah, maka bangkitlah ia sembahyang sunat isyraq 2 rakaat. Dan apabila sampai seperempat hari, maka bangkitlah ia sembahyang subuh sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu 8 rakaat. Dan lagi pula ia radhiyallahu anhu membanyakkan puasa sunnah dan membanyakkan riyadhah dan menjauhi daripada lazzatud dunya hingga daripada yang halal sekalipun. Maka segala yang tersebut itu adalah hal di masa kecil, yakni sebelum balighnya. Pada masa itulah ia disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam siwan, yakni tempat makanan, karena ia hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tiada dimakan. Kemudian daripada itu pergilah orang tuanya kepada gurunya membaca Al-Quran di waktu kecil. Lalu dikhabarkan oleh orang tuanya daripada hal ihwal anak tersebut. Maka dijawab oleh gurunya
janganlah engkau takut akan anakmu itu. Tiada syak dan ragu lagi bahwasanya ia adalah waliullah dan tiada khilaf lagi di antara segala ulama. Apabila radhiyallahu anhu melihat akan orang tuanya memakai pakaian yang indah-indah atau memakai pakaian yang ditegak oleh hukum syara', maka dikatanya kepada orang tuanya, wahai orang tuaku, tiadalah suka Tuhan kita kepada orang yang bersuka-suka di dalam dunia ini. Demikianlah hal-ehwal di masa kecil, yakni sebelum balighnya. Adapun syarat kita hendak mendapatkan suatu karamah daripada aulia Allah itu, ada dua syarat. Pertama, hati kita harus yakin bahwasanya orang itu adalah waliullah, sekali-kali tidak syak dan ragu padanya. Dan yang kedua, jangan mungkir kita kepada kewaliannya. Jikalau ada pekerjaan itu bertentangan pada zahirnya sekalipun, janganlah mungkin kita kepadanya. Dan jikalau dua syarat ini tidak ada, maka tidak akan memperoleh suatu karomat daripadanya sekalipun berkhidmat kepada 100 tahun. Makanya kita itu harus mempunyai konsep ya dalam hidupnya. Ingat nih, konsepnya itu cuma satu aja sebenarnya. Satu menjadi dua. Kenapa? Merasa diri kita hina orang yang mulia. Betul lah, kunci hidupnya. Kita hina orang mulia, insya Allah damai dunia akhirat. Kalau merasa kita baik daripada orang, ngalihai sudah. Karena kawaka itu sifat iblis sudah ada tertanam di hati, tertancap di hati kita, merusak manusia. Iblis itu sombong. Iblis mengaku mulia daripada Adam. Ujar iblis, Allah Ta'ala, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Aku diciptakan pian dari api, Adam dari tanah. Makanya kada mau aku rusuk namanya. Nah, gengsi modelnya kayak itu. Nah, makanya satu, ingati Mil, ingati dan amalkan sama-sama kita ya, sahabatku ya, bahwasanya merasa diri kita hina, diri kita yang hina, orang baik itu aja sudah. Jangan merasa kita baik. Bila berhadapan dengan orang kita hina orang baik, itu malah itu amalannya bagus. Jangan imam bertamu orang kita lebih bagus, lebih gagah, lebih kaya, lebih semuanya. Kita tidak punya kelebihan, orang yang punya kelebihan itu yang benar. Insya Allah akan selamat dunia akhirat. Lah, ingat kita. Paham? Sekali lagi kepada akui diri kita ini hina orang yang mulia itu loh. Paham? Itu adalah insya Allah berkah ya. Syahdan adalah Tuan Syekh Said Muhammad itu dilahirkan pada tahun 1132 daripada hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam dan negeri Madinah Rasul, dan diwafatkan radhiyallahu anhu itu pada tahun 1189 daripada hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam hari Arbi'a 2 Dzulhijjah al-Mubarakah, dan dimakamkan di Baqi berhampiran dengan kuburan saudara istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini suatu faidah. Barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Syekh Said Muhammad pada tiap-tiap tahun sekali, serta bersama-sama dengan orang banyak dan membaca Quran, serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuan, kemudian dihadiahkan pahalanya kepada Tuan Syekh Said Muhammad, apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal, dan lagi Allah akan menyampaikan segala hajat min umuri dunia wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna tawassalu bima yatawassalu ilayk wa bi alihi wa ashabihi adh-dhakirin 'alayka wa bi man tuwalliyat fi hadzal mahalli athar wa la halat 'ala al-hadirin shumusu aqmaru
وأن توفقنا في الأقوال والأفعال لخلوص النيات وتبدل السيئات بالحسنات، وأن تغسل ببرد عفوك دارنا نفوسنا وتنور بمشكاة معرفتك حناجس قلوبنا، وتحفنا بأوقافك الخفية عند نزول هازم اللذات، وتطلق ألسنتنا بتوحيدك عند حلول الممات، وكف عنا الجور والمظالم، ولا تكف عنا كف الجود والمكارم، وأمد لنا اللهم بأنفاس هذا المعارج الأكبر والبحر المحيط الأنور، ودخلنا في سلك أحياه العظيم، وبوئنا بمحبته جنات النعيم، وانشر علينا به خلاع المواهب، وبلنا بحرمته عليك بلوغ المعارف، وامنحنا بنفحات ذكرك وذكره الجميل، وارزقنا لحشر أرواحنا مع الكمال في كل عصر ودين، واغفر اللهم لمن أسس هذا المكان السعيد ووالديه وأهله والتابعين له من كل صالح مجيد، وجازهم بإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا، وصل اللهم على خير الأنام وآله وصحبه البررة الكرام، ما أصغت أذن لسماع ذكر الكمال الأعلام، وفاز بركوب جواد الفضل في الميدان بحسن الختام، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله.